2002 ҫулта Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава пехилленипе пӗрремӗш хут Раштав ҫӑлтӑрӗ фестиваль йӗркеленӗ. Унтанпа ҫулсеренех вырсарни шкулӗсене ҫӳрекенсем православи юррисене шӑрантараҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта унта 300 ытла ушкӑн, 7000 ҫамрӑк артист хутшӑннӑ. До фа ми ре до. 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 Чӑваш митрополийӗн тата Йошкар-Олапа Мари епархийӗн ачисем кӑрлач уйӑхӗнче Раштавӑн асамлӑ сӗмне кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансем Христос мӗнле ҫуралнине, ӑна сӑвса чун юррисем юрлаҫҫӗ. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут тӗл пулаҫҫӗ ҫамрӑк артистсем. Кашнинчех куракан аван пӗлекеннисемпе пӗрле ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мухтав юррисем илсе тухаҫҫӗ сцена ҫине. Давайте вместе запоем рождественский псалом, чтоб ангел в каждый дом зашел, взмахнув другим крылом. Ҫӗмӗрлери Саровски чиркӗвӗ ҫумӗнчи вырсарни шкулне ҫӳрекен Матрона Шанина юрлама юратнипех 6-мӗш ҫул ҫак фестивале хутшӑнать. Кунта лекес тесе вӗсем авӑн уйӑхӗнченех хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Кашни шӑматкун чиркӗве ҫӳрекен хӗрача Иисус Христос мӗнле ҫурални ҫинчен хавхаланса юрланине пӗлтерет. Когда вот выхожу на сцену, Сцена ҫине тухсан, юрлама пуҫласан манӑн ҫӑмӑл пулса каять. Савӑнӑҫлӑ, телейлӗ туятӑп хама. Ҫӗмӗрлери, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Вӑрнарти, пӗтӗмпе республикӑри 13 вырсарни шкулӗнчен килсе ҫитнӗ ачасен кашни юрринче телейлӗ пурнӑҫ сӑнарланнӑ. Вӗсем Турра тав тӑваҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем Раштав каҫне туллин кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Раштаври пӗрремӗш ҫӑлтӑр ҫӑлакан ҫуралнине кӑтартса ҫуталнӑ. Сцена ҫинче кашни тӗпренчӗк хӑй те пӗчӗк ҫӑлтӑр пекех куракан чунне ҫутӑ сӑнарпа пӗрле шанчӑк, телей парнелет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.